Poitarawhiti, i muri kē te kapa Northern Mystics i te Central Pulse mō te nuinga o tā rātou tākaro i Tāmaki Makaurau inapō. Mea rawa ake ka toa ko ngā Mystics kia piki anō ai rātou ki te papa tātai Aotearoa o te whakataetae Poitarawhiti Trans Tasman, arā ki te kōtihi o taua papa tātai rā. Ko te kapa manuhiri tērā e ārahi ana i te weheruatanga o te tākaro, 3 piro rātou i mua, kātahi ngā Mystics ka tuku i tō rātou toki ārai i a Temalesi a Whakahokotau ki te mura o te ahi, i reira e hoa mā ka huri te tai. And look at that. Will Coulter. Up. Oh, what a rebound for the Rakatau. Yeah, that's one that the Pulse need to sink. They're attacking it. 90% o ngā tīterenga a Kat Latu rāua ko Maria Tutaia i angitū kia kēhi ai te take 49 ki te 44 ki ngā Mystics.